ក្រសួងសុខាភិបាលបានចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ថាសតានភាពនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកំពុងតែមានការប្រែប្រួលខ្លាំងនៅក្នុងអត្រាការឆ្លងជំងឺនិងការស្លាប់ចំនួនអ្នកស្លាប់ក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបានកើនឡើងគួរឲ្យកត់សម្គាល់ជាពិសេសនៅក្នុងខែមករានេះដោយសារតែការប្រែប្រួលអាកាសធាតុនិងការបំពុលបរិស្ថានជាបន្តបន្ទាប់ពីកាលពីថ្ងៃទី 26 ខែធ្នូឆ្នាំ 2013រហូតដល់ពាក់កណ្ដាលខែមករាឆ្នាំ 2014នៅតំបន់ភាគខាងជើងនៃប្រទេសកម្ពុជាស្ថានភាពចុះទាបជាងពេលកន្លងទៅនេះថែមទៀតតែនៅភាគខាងត្បូងវិញគឺស្ថានភាពអាចចុះដល់កម្រិតប្រហាក់ប្រហែលពេលកន្លងទៅ លោកអ៊ំរីណាប្រធានអនុយុគឋានអូតូនីយមនៃក្រសួងធនធានទឹកបាននិយាយដឹងនៅថ្ងៃទី26ខែធ្នូម្សិលមិញថាអាកាសធាតុចាប់ផ្ដើមចុះត្រជាក់ស្រាលជាថ្មីចាប់ពីថ្ងៃទី21ខែធ្នូរហូតដល់ពេលកណ្ដាលខែមករាឆ្នាំ 2014ដែលមានភាពត្រជាក់ខ្លាំងជាងពេលមុនសម្រាប់តំបន់ភាគខាងជើងជាពិសេសគឺនៅខេត្តមណ្ឌលគិរីប្រវត្តិនិងខេត្តពោធិ៍សាត់ស្ថានភាពគឺអាចនឹងចុះដល់កម្រិតដប់មួយឬក៏ដប់ពីរអង្សាសេនៅពេលព្រឹកព្រល
ចាំរថយន្តធុនតូចក្នុង 1 គ្រឿងចាប់4000 រៀលចាស់រថយន្តមធ្យម 1 គ្រឿង 6000 រៀលនិងកំពង់ធំទៅតាមបណ្ដាស្រុកផ្សេងៗគឺ 3000 រៀលបានទាបពីស៊ីគេត្រូវកំណត់និងចេញដោយក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុហាមយកបានទៅថត់ចម្លង
ចំណែកធ្វើជីវកម្មពីស៊ីផ្សារដែលមានចំនួន4ស្រុកគឺស្រុកបារាយស្រុកសន្ទុកស្រុកស្ទោងនិងក្រុងស្ទឹងសែនគឺមានរយៈពេលតូបលោកមាសនាឡិកាវ៉ែនតាលោកផ្លែឈើគឺ3រៀលនិងភោជនីយដ្ឋានសំណង់ស្ថិតស្ថងតំណែងចំណែកខេត្តកំពង់ធំនេះដដែលដែរគឺរយន្តសំចង់ពីក្រឹតបានដឹកឈើប្រណិតគឺបានជាប់នឹងអន្តៈមេប្រៃសកម្មភាពរបស់សមត្ថកិច្ចជំនាញរដ្ឋបាលព្រៃឈើបន្ទាប់ពីឈើក្រញូងមានសកម្មភាពស្បោយមិនសូវមានវត្តមាននៅលើដងផ្លូវគេសង្កេតឃើញមានការកម្លាំងសាច់ដំជាប់បង្ក្រាបយ៉ាងសកម្មរបស់សង្កាត់សាឡាវិស័យចំណុចឲ្យផ្នែករដ្ឋបាលព្រៃឈើស្ទងគឺបង្ក្រាបឈើធ្នង់និងនាងនួនជាក់ស្ដែងរយន្តដឹកឈើប្រណិតធ្នង់នាងនួនព
ប្រសាទបាឡាំងបានដឹងថាក្រៅពីទទួលបាននៅព័ត៌មានសម្ងាត់រួចមកក៏បានបញ្ជូនកម្លាំងចុះគាត់រជនទាំងពីរគឺនៅចំណុចភូមិសាលាវិស័យឃុំសាលាវិស័យស្រុកប្រាសាទបាឡាំងខេត្តកំពង់ធំដែលរជនទាំងពីរនោះគឺមានពណ៌សពាក់ស្រឡៃភ្នំពេញ២ខ្យូ៣៤កែង៣នឹងពណ៌លឿងអត់ស្លាកលេខក្រៅមកក៏បានបញ្ជូនរជនទាំងពីរមករិស័ទទុកនៅរដ្ឋបាលព្រៃឈើស្ទូងលុះព្រឹកឡើងក៏ធ្វើការវាស់វែងគឺមានចំនួនឈើចំនួន៦១ដុំដែ
ឆ្មោះថាឈ្មោះឆៃឆៃដរុនៅក្នុងភូមិកំពង់ក្របាយសង្កាត់កំពង់ក្របាយក្រុងស្ទឹងសែនខេត្តកំពង់ធំដែលគេស្គាល់ថាគាត់គឺជាឈ្មោះម្នាក់ដោះស្លែយូរឆ្នាំមកហើយចា៎បាទក្នុងករណីនៅខេត្តកំពង់ធំគឺថាប្រមាណថ្ងៃនេះគឺគេបានរកឃើញបាននៅឃ្លាំងស្តុកឈើកញ្ញូនឹងឈើបណ្ដឹងច្រើនកន្លែងមានន័យថាអាជ្ញាធរពាក់ព័ន្ធក៏ដូចជាខាងរដ្ឋបាលព្រៃឈើមិនដឹងទេដូចខ្លះគេបានលើកអញ្ចឹងទៅថាកន្លែ
có cái tâm lý cái phương cả chạp ở trên tay bà cả phết bởi vì những phim tranh tâm lý như vậy là lục đăng này hãy lục phương ban này tầm khán phương rồi mình phương bản năng và thấy trong đó thì cười thà cái bàn chọc chạp ra trước trong bàn chẳng chạp hay tiện thi cái phương nhà mày và to tiết lục chạp bán vì những chụp điệp chút sai phải chạp bàn tại lục mình chạp bán cứ ở những khai chạp bàn nhà mày hãy đôi khai ra phương thông bay mấy chữ mua lò miền bắc hà lịch lưu cái lại nào muối nhưng phơi về từ cả xa thiên nặng nơi cái lại ngần trong là phụ còn chơi mà prai tới prai mau với chàng mày hay có bom phun chưa đồng chiết bom phun chưa rót bao nhiêu không mùi than của lục trời vô đài vô chẳng mấy biết thà xong một chiếc xe mình thà dừng xong chết đang dừng bom phun đấy thòm đá cứ mình nu cứ dừng mình ai thua vậy là oi thầm mà rồi cấp tăng mà rồi đấy và bị tay miền ca lên lúc tích rồi có tuổi chẳng cũng ao cả pê khang và dương ai cả tôi cho ban mình tích mình tôi hay ta lên luôn mình tích mình tôi thòm đá mình cứ mình ai thua vậy cấp rồi có trăm đài mùi thầm mà rồi cướp tăng mà rồi thế cài sập cướp tăng cài sập thế vì tay thì miền cà khoa hẳn tích được còn lên tích không ai tham mơ được vì bà tôi tuổi cho bạn chẳng có những trời à vậy đây mình tôi tuổi cho bạn cứ trời bao vệ tình ca xa thì lại chẳng hay xu hơi cho lao cho bên mau thay giảng bạch bà giảng bạch ban chỉ miền rừng chẳng nâng chỉ rừng mũi đại lõ bà chỉ rừng mũi đại lõ hay sự không tha khai nâng cái thứ còn bọn này thôi chẳng miền cà đi chậm ra từ mục bà pru ở ai ở nhà hàng mua thua vay tam với chân tê còn lời bao trăm mục này chẳng hay chẳng mình chẳng cho lao cái bên nâng nó bọc luôn mình ban thua bọc luôn bất chợt thua lõm cho lao bên nâng hay cho lao nữa cho lao ở logic cái rồi mình lô dịch cái quan tâm lịch sử vĩnh thưa ông khảo sát thùng lần đầu luôn anh nói chỉ được một đại sản khan hay khởi khai cùng thông với chân bây giờ bây giờ có sự bài chất dương trong có sự bài chất thấy có mấy thằng cùng mua than sao đến chăng đây nhưng mới thập xa nát lịch lưu chừng kỳ bà phải suy cái lấy nát lịch lưu chừng kỳ chẳng hai nhà đặc biệt quan nó này gì này hay sao cho nó mới chẳng mày nên hay chỉ được một lò mình mang thà
เอาแต่ไอ้ที่คอล้ออาดามาบาแค่เรื่องจริงจริงจริงใช่ไหมมอบีกอดมันจริงจริงจ้ะจะดามบาแค่นี่ก็ลูกบานเชื่อยังเต้ยืมหมดเซนไงทั้งไอ้ดามโจรวมเนี่ยอย่าเคยเนี่ยดูจิตลองมอกชมบานภาษายังทางกระทรวงสาธารณการดักหินจูนอาดามตามในตักบานบังการจีเวติกาสาธารณะนู่นเมียนในท้าเปียกปอนหนึ่งมันไตรบอกกระทรวงสาธารณการคือลิขิตหนึ่งเรื่องจานให้พวกกระลอมมือระยะนู้นคือซาปอนเมียนบานสายจานเปียกปอนหนึ่งจริงจริงจะรับหนึ่งจริงจริงได้ อาชีพประกอบใต้ตะลึงลางทำเหมือนได้พลังให้หยกเลยจังเติมลูกอัฐวิจิตรการสาธารณะเรื่องนี้จึงมุ่งแต่ทำเต้ให้หล่อให้ไอ้เมียนในทางไรคละอาดอมอัดบานชื่อตะลึงกับใบกาบอมเตอดอมที่บ่านี่จึงมุ่งแต่ชมกับความเต้าไปชีวิตประกอบความเต้าอาชีพประกอบความเต้าให้ชมเต้าอาดอมมาเลือกล้างที่ท่าอาชีพประกอบแต่เปะปอนจีบใส่กับไล่ต่อว่ากับลองมอกแต่เมียนไปฮะจูรูไม่บานแจ้งให้เลิกปีพอปักปอนูให้จึงมุ่งแต่รอแบบพอด ใต้ก็สังคมท่าแอดดัมบาจิสโนโปเต้ผู้ทำเหมือนแมนจิกาเป็นเจียตรอยแอดดัมที่แต่อาชีพก็แต่ยังช่องก็สโนโปเด็กเนี้ยปลุกบรรยายเต้ไปเชียร์ปีสัปดาห์มุนได้บ่าปีสัปดาห์มุนได้อาชีพก็มอฟิคางกับบุญจ้ามอฟิคางปรีเวงมาดาวตูตูใบยวนให้กบาลจะเรียบจูนกอดไปหน้าท่าตูตูใบยวนเหมือนแมนจิสถาบันตลาดกาที่จังหวงโอนเตอร์เหมือนกายยุลให้กอดก็ท่าได้ท่ากอดเหมือนจังให้รองท่ากัดสกเรย์กอดได้กอดเหมือนดังสนิจีปรับหน้า ก็จ้องยืมสองสายบ้าจ้องยืมช่วยเธอจะไม่สอบสายเธอดอยดำรอนไตรบันดังให้ช่องกอดบานเลือกแล้วท่าไงดับเปิลกับลองเต้นท่ากูเมียนเฟตกาซาเทระนะจังบองมันจูตัวที่จูรวมเต้กับท่าอเมริกันนาเคยเจอจังบอกบานดำบานประกาศเชียร์ซาเทระนะโดยไงมนให้สังคมทางเฟตกาซาเทระนะเลือกเราจิตบองบนหนึ่งจูรวมรู้บองปูนแต่มาดาวตรูตูใบย้อนเลือกล้างบ่าต้องออกเนี่ยเลือกล้างให้ ไปดูกอดกับทาบอกเอาจริงมุกกอดจังเต้กอดกับบะเราซีได้ถ้าบ้องกลมคลายกับบ้องทัวไว้เด็ดเพิ่นได้ตีนึงแต่คลายถือไอ้ก่อนเยอะเพราะกลองมองนั่งกันนะเอาแต่ชีวกอดดึกใส่ดึกไอ้ในคามไปไว้เนี่ยบ่ากบดอกไก่สมเพียบมันติดตอนเนี้ยซาโปเมียนดังอะไรคลายเพราะเป็นกอดนั่งอะไรกอดกับบ้านได้กอดกับบ้านหนึ่งผู้ทายกอดท้ากอดจีเนอร์ซีรอไงจังบังการนาจริงมุกกอดได้กับท้าเคสออกกอดจังมีการฝึกบ่าวคนใต้ทุกคนก็ชมบานทอสมเลยกอดได้ไอ้กอดท้า ชมสูนไอ้ทำไม่ก็ผมบ้าไม่บอกไอ้เหมือนทั่วตรมตรมจะตามจะว่าไอ้ดักเลือกตรงนู้นเอาเกย์ทั่วกาผ้าดีกว่ากอดกอดท่ากอดเหมือนแมนชีเนี่ยดักเลือกตรงนู้นเต้บ่าก็ลองว่ากอดเหมือนเลือกเกย์อย่าเลยเลือกเกย์อย่าเลยยังนำไปจำนั้นก็ไรคลักกอดตัวตัวกอดแต่กอดเลยยังบ่ได้บอกไอ้เลือกก็บอกไอ้คอหอยคนใต้กอดท่าเกย์ทั้งมันเกย์มันได้ทั้งเต้แล้วเอาเขมถือไม่กินมันได้ทั้งเต้ให้การเดียวนู้นคือต่อทลายดึก ติงไตรทองสาอันนี้คือสมเด็จข้าชีพก็ที่ข้าชีพก็ยังสมัยหนึ่งให้แต่ยึดจอมสบายจัดไปเดินเวทีการสาธารณะในกระทรวงสาธารณะการปิดเงินที่ดอกผมเปิดทัวร์ล้างสบายจัดเดินสาชีพก็ก่อนที่แบบนั่งให้ดอกเป็นนุกอเมียนการเลือกล้างจะสมุนจ้าได้ดูเรื่องในกับปุ่งจ้ามเอาตอนจับติดอะไรไม่ให้ใครเสนอเรื่องบานดอกสายหรือถ้าไงนี่บานเนี่ยซาพอร์เมียนไงนี่คือบานปรับหมอได้ท่าไงนี่คือหนึ่งบานเวทีการทั้งมวยมาดองเทียน นี่รูปเพียบเสร็จในกระพุ้งจ้ามไปเติมจังไงหลวงพ่อบ่าให้ปีไงปีธนูนะบ่ามาดองไงนั่นไงมันมาเพย์แพร์มเชียงมาเพย์ไงบ่เชียงสมนาพิบานเบาสูงบานบ่าเสร็จบ่เพย์เสร็จสาวเพย์ซอยจังอาจจะใส่เสร็จให้เสร็จเผาเมื่อนะบ่เสร็จสาวมันจังบานพอบาดเทียดให้อันนั้นเชียงจำนวนมือสู่เชียงเพย์ปัญหาหมู่ได้ให้จะมือทับตาหนุนนาเดี๋ยวทุกคนเต้ไงนี่คือเนี่ยกระแสเนี่ยซาปอมีจ้าบานเลิกแล้วนะท่า หนึ่งเมียนกาทั้งหลังเว้ยปลุกทั้งไงที่หมดเพย์กับยมบาลถึงจะรวมเมื่อก็ได้พวกเยอะเมียนสุดอำนาจที่ก็จะจังดังในเพย์ทั้งหลังอย่างไม่คนใต้เอาไว้ได้ยังเมื่อเคยหลุดหุ่นอาชีพกรกดสมสนมปออีกทั้งทั้งใส่เดือดไล่ผู้กอดจื้อเจียทัศน์เสือบอกกอดนึงตั้งบาดตั้งใส่ตั้งรถยนต์เหมือนเลือกปีใส่สับตาอันตีใส่สามสับผมใบสามสับผมบุญกล้ามใส่สับตาหนึ่งให้กอดท่าบทั้งเลือกแต่มาต้อนกอดอัตโตมันนึงได้แต่ทั้งเลือกจิตต่อดับต้อน
ពោះបងលើយើងនិយាយចឹងទៅណាបើតាគាត់មិនអនុញ្ញាតឲ្យគាត់ថ្លឹងតែរថយន្តឬក៏ថ្លឹងតែស្រូវទេគាត់ទៅថ្លឹងទាំងស្រូវទាំងរថយន្តទើបគាត់អនុញ្ញាតប៉ុន្តែយើងឃើញថាកាលពីថ្ងៃ 20 ថ្លឹងទាំងស្រូវរថយន្តនោះវាខុសពីថ្ងៃកន្លងមកបាទពីមុនជាង 43 តោនចឹងវាស្រុកវាចុះចិត្ត 2 តោនបាទវាចុះចិត្ត 2 តោននឹងមិនដឹងថាហេតុអី ຈັ່ງມັນຖ້າຊິເລື່ອງຫມູ່ដែលວຽກັນຕະເວງឆ្ងាយໃຫ້ອາດອມລັດມົນຕີໄດ້ເຖີວິທະການສາທາລະນະໃຫ້ພຸ້ນກໍລໍໄດ້ຈົ່ມຊື່ເຈັກຖ້າກາຍຄ້າກໍອາດອມບານຍົນໄປມົນຕີບໍ່ອາດອມໃຫ້ຫາຍຄືນນັ້ນໄປຊິບໍລັດແມ່ນອູລະຕອມໂດຍເລື່ອງນະກະປູຈາມກໍຖ້າມາໄປດັກຊ້ອງກັດລອງດອງກະປູຈາມຊ້ອງກັດກາຍຈິງປະມານນໍປະໄຕຈິງໃບກາຍໃສດຽນເວບະຫະພາຍນີ້ໂດຍນີ້ກໍຕະຕ
dương mơ từng ọc cái này hay dương có chẳng đăng đá thả khả nà chì nạ khó khả nà chì nạ trời ở chỗ ưu tư hoa rồi sân ba chinh quạt chì nạ khó dương ưu tư hoa đi hay bằng tao quạt tục bài bí tỏ rồi tiền su tham nâng miên rưu gây cả là bà hai rồi sân ba chi và co quạt khó quạt đã đăng thả quạt đạ lơ chê thể nôm hiện đạ lơ tiền chẳng ngay cao miên rưu gây cả là dương trời rau ở khơi hay không tha ở đông rộng trời của bạn đi hay trong đề trong sân đồng phố đấy ngay về từ ca xa thiên nạ nâng bà sân một trái để quạt khách khóm nè không ca cho mùi than cho mùi chiều rọt chui bì chiều rọt cho cái này là miền phanh ha bà sân bà quạt bàn tới dựng cho từ mưa tỏa rồi có ai ngồi nào mùi để tục chật từ mưa mưa thật tao một trái bỏ quạt nâng cái này là miền phanh ha xong đây xong đây chẳng mạnh hay nịt tế vị thi nâng chẳng mạnh mình bị bạ thế ở bị bạ thế chi viên xây tích cứ chư tam tu sắp rồi có bài cả hay mà sao mấy chẳng mơ thay nít kì thăng ngày mai tiết mà sao mấy khơi cái hạt tổng bò không sọc mùi bàn cho nè thà khai cùng phùng trang cứ bạc bẹt đồn bà cứ ở nhà thầu khai bạc bẹt đồn ở chỉ và co nấc sống cả chui phi khai đầm bay đỏ dài đường đường bà sao mấy khơi cái hạt tổng bò không sọc mùi được cái bàn chốt nhưng có chạm vào răm chạy mưa đấy khơi đã thà ở nhà thầu khai cùng phùng trang bạc bẹt đồn ở nhà chỉ và co chú sống chui chẳng biết thay cái lon móc ở đây chỉ và co đã chui ở đây sống ở khai chui ăn ra cũng bà hết liếm liếm mệt này nâng à bạn thấy ở vậy đại dương sầm phía cao phía ngay đại miền tây hà tu to quá nè quất sông từ đó là đồng pan yên đại chi áp ba khai từ vùng trang chắc chúng chưa ngon ba khai rồng bà ba khai rồng của vùng trang chắc chúng ngon thà mình à chi vừa có rưỡi đại chi vừa có mình sông khai chuối cho đồng pan yên trên đồi nè bà rưỡi gọi ai chứ đấy ai cho bài khai của thằng á có cho bài khai mình vẫn có mình tập vẫn rồng gọi lại chứ chụp nghề quán đại miền tây hà bà rồng thứ quận miền tuôn tìm mấy đề ca từ mình rồng nó chỉ đứng bọc quạt đấy mà phần ta thì khi thà không lúc đại khi kỳ hạn tập quan trong thạc hạt bạc bẹt đố xong mà chỉ vừa có đang chui xong mọi chui bọc trải đại miền đây thà có lo mà chỉ vừa có mình đại phần khai đi chú hạ đông pan yên chưa nào này bà thấy chú hạ đông pan yên mấy cô ở bàn từ đề ca gặp đó là hàng hạ đông hạ ba thấy chắc mình thà rướng đôi hạ đôi chia mình men thay rằng mấy vận tải dùng bữa đó thay đôi chia đôi mình si sừng vạc này rằng mệt trong con gà nghe đang ngày không có con gà nghe như là đắng vận tải không nay là cái hạt tùng po không sọc mùi để ban cho xài cà phê mình sao mấy nưng ngày chẳng chia đường mùi chẳng ngó hay mưa ngày nít kì thôi rằng mày thiết chẳng một khán xong ơi thà ở đâu một bạn vừa làm đầy dùng thể lý để có lòng máu thọ miền tây hà được lại chỉ trang lòng máu lúc bàn chùa rụng đọc ra chẳng sừng không thay đầm rộng như thể thọ rộng như thọ rằng mấy chẳng khán rộng như thọ đào về chiều vào rót rốt vô thì thoát là mình trai chính chính và sân ba mình trai chính chính trái rốt ở quạt trái hơi ở chi con ông không biết tiêu nữa thôi cho mấy không có đặt lời tầm nguồn tai và sân ba mình trai khóc dương trai được thua khóc trai vô một bắp rồi rồi ba lục khách không bằng prai na sầm lại đi chơi lục bằng prai na tụng rong và tây dương ban phần năng chui về chia vợt và tây chia dương kê hết thai ra nhà sầm quan cứ lục ban thôi cho na và cao sát tha ban thì ông cứ chỉ phơi chỉ mốc đầm bay ăn vợt từ lời vợt chốt ba mình trai chỉ riêng một cô đi bà cô chỉ nhận thua khó cứ trai thì thua khó trai chỉ buông một mắt chốt bao bẩn đau bộc cô lúc nào để bẩn to thua khó dù thà ta sẽ thà ban nhưng miền chiết ở tây bộ chẳng mạnh rì đầu bao lục an khất không bằng bảy nè sẽ thà ban thì mùi mùi cứ xuất tại đồng bảy chiết đồng bảy về chiết bọt bẩn tai bộc cô đi chỉ nhận ăn vật khó nhưng chẳng bảo bộc cô ăn vật khó hỏi dương khó trai tai miền về thiên ca chẳng nào thì buông bộc cô nè cầm ao ở vậy để chỉ cả khất không bằng bảy bao mình trai rì đầu thà ban để không rung tay ngay trong mực này kịp răng nước ắt phải giỏi và hãy cùng oi ca thật không phải được bao đi đó thôi ba nước cứ tới chỉ ra bằng và rung men tên ấy là cứ bom ô dương sông an ra cung pi sầm đại định chui chui sông an ra cung pi và sầm đại như dụ rập mình trai chui cho sát ban để quạt để pẹp quan để miền tu để tì phơi quạt thôi ấy rưỡi có con mình chưa mình sát ban trong miền chẳng ở đâu nặng anh đã chỉ bánh hà chẳng sừng khâm thà rưỡi này còn cầm đại đạo một bạn dụ rập trai lục nâng vì để chạy chẳng mạnh và đập bay ơi
miền thiệp chưa thì thua hay dương một trăng chứ nè một trăng trái mình học xa phò thì miền cứ còn để trăng đăng cái rương tầm nà ca đó nà hay lưu cái thà ngày ní nâng miền thà một thiên là cam chứ cứ thua cả thăng mà xa tiền bà hay cái lo mốc thu thu bà yuan bà nông cam thì mai chơi mà ăn còn thuộc bà mình chạy đẻ rương pê kha rương tốt gì bà để thua ở rương chung các con là một túi mưa để dương ai chơi ba ba đó nè bà tại việc bay chơi thua ở con là một cái khay thì chơi hầm rồi có là hốt tới đó ca việc cắt bà đời sai đời sai riêng tôi mới nói riêng là đó với cả đây riêng chi và co hay nâng đời khai nâng chính trị người khai buông chăm chứ tôi vậy hiện giờ bán đây bà chung cá con là riêng ấy là mua riêng ấy rồi sau bây giờ chi ba liêm liêm riêng phơi ở viên lấy miên là mua và còn na đại riêng mình ai là hồ đỏ chiên cà cắt đại tranh gì rồi chứng minh đây thà riêng tôi cùng ao việc khai từ chia còn là mua khai từ chia cả hai thà chủng ngư đây làm lại luôn bà tới cắt vía tới tập chia ba vía hỏi chia xong lại chúng tôi nên đồng mấy cùng oi vía từ riêu đan được phải xây một tiền riêu nước cho mình hạ thông là bố cứ đồng bờ tam bò miền ở bàn lớn đó đồng bàn yên là chia ba đồng khai cơ lộ an ra cùng một chui xong rồi xong rồi đây tại cái báo tha ở ai xong rồi rồi bán chắc bạn thấy khai cơ chế cái hạ tầm bò xong xong mũi tha xong oi khai chỉ có xong một khai chui tới vừa là khai bạc bè đông chẳng khai bạc bè đông nâng ngay chẳng thà chúng mình tha trong một vô trong chúng mình nâng chùa đồng bàn yến nâng chiên ở nhà để mình chẳng xui chúng tha bây giờ rót bàn từ đầu quạt hay quạt của bàn chui on ra cùng mọi dùng rót không rúa hay đọc hạt kỳ hạt bỏ không sọc mũi được bàn trong dần tới ni còn để chỉ cả học thầy chập vào lòng nâng cả mũi nhập áo đây hay dùng khâm tha miền đại đồng một bạn vô làm trái đây để lâu à vì để trái hay cả bớt bớt dùng miền sẽ bạc bà hay cứ xuống co mình chọn bạn một bọn đấy rồi cứ xuống chín chín đang lái cứ miền cả từ tuổi qua chẳng bà chương đọc bây giờ đâu khơi thay chín chín khôi đưa mình khôi khó đưa mình khó dương phẳng thì chiên dương miếng cái lái bơm mai cái lái dương plei plei này tới rồi cái ớt thông tê vận tải lên đi vận tải chia rồi đọc hài hay thằng nào thì nè tự tu học tới giờ mới thằng này là tập hòa giống mày tiết rồi dương mình tạm tạm tới tiết bà con bên đây thì cam thì có xong anh nhà tiêu liêu xong rạm thì sân hay dương chụp nên là vậy vận tải